Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Olívio Anjo Silva, ne'ebé maka agora daudaun iha ona Centro Convenções de Dili. No atu informa ba ita-boot sira katak ohin ami halo observasaun ba fatin ne'ebé mak sei prepara ba Amu Papa sei hala'o sorumutu ho juventude hamutuk 3000 ne'ebé mak mai husi dioseze tolu, mak hanesan husi dioseze Dili, Baucau no mós Maliana. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun kona-ba ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia kanál YouTube Televizaun Timor Post. Di'ak, haree husi preparasaun sira-ne'e hotu, primeira ami halo ona sosializasaun ba fatin ne'e rasik, haree ona nia kondisaun. Ita hatene katak tuir númeru ne'ebé iha, joven sira ne'ebé sei mai enkontru ho Papa iha Centro Convenções Dili nian, CCD, hamutuk 3000 pessoas. Husi 3000 ne'e ami aloka na'in 1000 mak sei iha laran, no 2000 mak sei iha liur. No sira-ne'e ami aloka tuir zona ida-idak ninian, ne'ebé tuir zona ne'e sei aloka tuir númeru ne'ebé iha. Agora, husi sira-ninia oinsá bele asesu ba fatin iha laran ho liur ne'e, ita sei prepara ID card ba sira. No ID card ne'e mak sei hatudu katak sira bele hola fatin iha zona ida-ne'e, no sira mak sei iha laran, ou sira iha liur mós hanesan sira ho parte zona ida-ne'e, no sira mak sei hola fatin iha parte ida-ne'e. No preparasaun agora daudaun mak la'o hanesan ne'e, ne'ebé bele dehan mós 85% ona ba preparasaun hodi simu Santu Padre, liuliu enkontru joven ho Papa ninian iha dia 11 de setembro. Iha ne'e ita, iha hanesan ohin dehan tan iha fatin rua ka lae, iha indoor, iha laran no outdoor ka iha liur ninian ne'e, iha ne'ebá iha palku. Palku iha laran ne'e ba de'it ona Papa, ita sei prepara de'it Papa, ho ba sira ne'ebé sei fó sasin no diskursu no sasin no orasaun dos fiéis sira. Entaun iha palku ne'e, palku ida iha laran ninian. Depois ada palku ida iha liur ninian ne'e ba iha parte animasaun ninian, ne'ebé ita-ninia artista sira, ne'ebé ekipa Eko ne'ebé prepara ona sira, no sira sei anima ita. Agora sira-ninia tempu animasaun ninian ne'e iha tempu ne'ebé ita-ninia belun joven sira mai rejistu. Depois sira-ne'e sei iha animasaun hodi hein to'o Papa to'o mai, alokasaun hosi nunsiatura mai iha CCD. Ne'ebé iha animasaun iha liur ne'e, animasaun hahú kedas tuku 4 mai to'o iha tuku 8, ou tuku 8 ho balu hanesan ne'e, hodi hein to'o Santu Padre to'o mai. Oinsá ho oras ba sarani ou juventude sira mai partisipa ou mai iha sorumutu iha fatin ida-ne'e? Sira tama iha tuku hira ou? Di'ak, tuir planu ne'ebé iha, ajenda ne'ebé iha ne'e tuku 4 madrugada. Tuku 4 madrugada sira-ne'e, ida loke ona ba rejistrasaun ba sira. Depois sei taka tuku 7. Ne'ebé durasaun tempu ne'e, husi tuku 4 mai to'o de'it tuku 7. Depois ida-ne'e, ita prepara iha oras 2 nia laran, ita hakmatek hodi hein animasaun, hodi hein de'it be Papa to'o mai. Sin, kona-ba fasilidade oinsá bele ita-nia belun joven sira-ne'e hetan, mak primeiru ID card rasik, ID card, kamizola ba sira. Ne'ebé kamizola ne'e ha'u distribui ona ba sira, i sira sei uza iha dia 11. Diferensa iha CCD ninian, ba sira ne'ebé joven sira, ou ita-nia kolega joven sira mai enkontru ne'e iha kaus ketak, iha nia kór balu ida kinur mutin, iha kinur azúl, iha kór rua ne'e mak ami halo kombinasi. Maibé ninia kór mak referénsia, maibé liafuan ho logo sira-ne'e. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus ba observasaun ne'ebé hala'o husi ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Olívio Anjo Silva, ba Centro Convenções de Dili ne'ebé Amu Papa sei hala'o sorumutu ho juventude hamutuk 3000 husi dioseze tolu mak hanesan Baucau, Maliana no mós Dili. Tanba ne'e, keta haluha atu akompaña fatin iha etapa tuirmai. Obrigadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.